Ekitabo ky'Okuruga eshuura ya ikumi. Ekibonaboneso kya munaana, okuteerwa enzigye. Mukama yaagambira Musa ati, Za owa Faraaho, ahakuba ngangaize omutima gwe n'emitima y'abaheereza be, ngu mbone kworeka obumanyiso bwangye obu ahagati yaabo. Kandi ngu naiwe obone kubiteekyerereza omwana waawe na mwijukuru waawe, bahurire ebi naakozire omuri Misiri n'obumanyiso obu naakoreire omuribo, mumanye ku ndi Mukama. Musa na Arooni baaza owa Faraaho, baamugira bati, Oku nikwo Mukama Ruhanga w'Abaheburaayo arikugamba naagira ati, Oryahitsya hi okwanga kwecureeza omu maisho gangye? Reka abantu bangye bagyende, bampeereze. Ku oraayangye kubarekura, reeba, nyencakare niinyija kureeta enzigye omu nsi yaawe, zishwekye ensi, omuntu abure ah'okureeba, zirye ebyatsigaireho bitaitsirwe rubaare, zirye n'emiti yaanyu yoona erikumera omu misiri, kandi ziijure amaju gaawe n'amaju g'abaheereza baawe boona n'ag'Abanyamisiri boona, ezi baasho na baashwenkuru baabaire batakareebaga, okwiha obu babaho n'okuhitsya hati. Yaakuba yaaruga omu maisho ga Faraaho. Abaheereza ba Faraaho bamubuuza bati, Omushaija ogu aryahitsya hi okutubeera omutego? Reka abantu bagyende, baheereze Mukama Ruhanga waabo. Tokamanyire ku Misiri ecwekyereire? Baagarura Musa na Arooni omu maisho ga Faraaho. Faraaho yaabagira ati, Mwirooko muheereze Mukama Ruhanga waanyu, beitu shi ni bantu ki abaraagyende? Musa yaagira ati, Turyagyenda n'abantu baitu abato kandi n'abantu baitu abakuru, tugyende na batabani baitu na bahara baitu hamwe n'amasyo gaitu ag'entaama n'ag'ente, ahakuba tushemereire kukorera Mukama obugyenyi n'okumutambira ebitambo. Onu yaabagira ati, Mukama akinture, ku ndaabe naabaikiriize kugyenda n'abaana baanyu abato. Kwonka mumanye ku enaama yaanyu eri mbi. Ngaaha, naayanga. Abashaija mube niimwe mwagyenda, mukaheereza Mukama, ahakuba nikyo murikwenda. Baabingwa omu maisho ga Faraaho. Mukama yaagambira Musa ati, Banga omukono gwawe ahansi ya Misiri, enzigye ziije, zigiteere, zirye ekimeziremu kyona ekitariisirwe rubaare. Musa yaabanga enkoni ahansi ya Misiri, Mukama yaareeta omuyaga ogurikuruga oburugwa-izooba, gwahuuha ensi eryo izooba ryona n'ekyo kiro kyona. Ku bwaseesire, omuyaga ogwo gwareeta enzigye. Enzigye zaabuga ensi yoona eya Misiri, zaagwa omu byanga byayo byona. Zikaba ziri enzigye nyingi munonga ez'eihano, ezitakabahoga okwiha ira, kandi ezitaribaho obundi. Ahakuba zikashweka ensi yoona, ensi yaagira omwirima, zaarya ebimezire byona n'ebijuma byona eby'emiti yoona etariisirwe rubaare. Omu nsi ya Misiri yoona tihaatsigaramu kintu kyona ekibisi, yaaba ekiti nari obunyaatsi bw'omu ishwa. Ahonaaho Faraaho yaatuma Musa na Arooni, yaabagira ati, Ncumwire ahari Mukama Ruhanga waanyu n'ahariimwe. Mbwenu nimbeshengyereza munsaasire ekicumuro kyangye omurundi ogu gwonka, munyeshengyerereze Mukama Ruhanga waanyu, afe okunyihaho orufu oru rwonka. Musa yaaruga omu maisho ga Faraaho, yaayeshengyereza Mukama. Mukama yaareeta omuyaga mwingi gw'amaani ogurikuruga oburengyerwa-izooba, gwatuntumura ezo nzigye, gwazinaga omu Nyanja Erikutukura. Tihaatsigara ruzigye na rumwe omu byanga byona ebya Misiri. Kwonka Mukama yaagangaaza omutima gwa Faraaho, tiyaareka Baisiraeli kugyenda. Ekibonaboneso kya mwenda, ensi okushwekwa omwirima. Mukama yaagambira Musa ati, Imutsya omukono gwawe, ogworekye eiguru, ensi ya Misiri eshwekwe omwirima, omwirima ogubambire ndindindi. Musa yaimutsya omukono gwe, yaagworeka omu iguru, haabaho omwirima ndindindi omu nsi yoona eya Misiri okumara ebiro bishatu. Baamara ebiro bishatu batarikureebana, nobu yaakuba omuntu okuruga ahu ari. Kwonka omu maka g'Abaisiraeli boona baaguma nibahweza. Faraaho yaatuma Musa, yaamugira ati, Mwirooko muze kuheereza Mukama, kandi n'abaana baanyu abato mugyende nabo, kwonka amasyo gaanyu ag'entaama n'ag'ente go gatsigare. Musa yaagira ati, Oshemereire kutuha eby'okutamba n'eby'okuhonga by'okwotsya, tubone kutambira Mukama Ruhanga waitu ebitambo. N'amatungo gaitu nago nitwija kugatwara, nangwa n'ekyara tikiritsigara. Ahabw'okuba nigwo turiba tushemereire kwihamu eby'okuheereza Mukama Ruhanga waitu, kandi titurikumanya bi turikoresa omu kuheereza Mukama, okuhitsya obu turihikayo. Kwonka Mukama yaagangaaza omutima gwa Faraaho, tiyaabareka kugyenda. Faraaho yaagambira Musa ati, Ruga aha, oyerinde, otaringaruka omu maisho, ahakuba eizooba eri oringaruka omu maisho oryafa. Musa yaagira ati, Eki waagamba nikwo, tindikugaruka mu maisho obundi.